Bonjour vu Stroossbuerg. Déi zweet Sëtzungswoch am Oktober hei am Parlament, déi geet esou lues op een Enn. A fir eis ass et dann wéi ëmmer Zäit fir de Bilan ze maache vun den Aarbechten, déi hei geleescht goufen dës Woch an och fir e bëssen op aner europäesch Dossieren ze kucken an ze diskutéieren. Wéi gewinnt ass d'Kompetenzteam vun der csv komplett, D'Viviane Reding, de Fränk Engel an de Georges Bach. Bonjour. Bonjour. Jo, ee Sujet dominéiert d'Aktualitéit déi lescht Wochen, déi lescht Deeg ganz vill, dat ass den Handelsaccord mat Kanada, dee berühmte CETA. Deen ass elo op der leschter Ligne droite nach eng Kéier ausgebremst ginn. D'Belsch, nee d'Wallonie huet sech queesch gestallt. Wou si mer dann elo, Viviane Reding, et ass elo Mëttwochmëtteg, wou si mer elo drun, well et muss een d'Zäit dobäi soen, et weess een jo net, wat nach geschitt, den CETA, ass en dann elo dout, ass en op der Intensivstatioun oder um Wee vun der Besserung? Mir si virbäi an hannewidder, mä dat alles wär jo guer net noutwendeg gewiescht. Well wa mer bis ufänken, wéi ech et eng Kéier esou an engem Niewesaz gesot hunn, fir datt de Gemengerot vun Esch a vun Déifferdeng ufänkt ze decidéieren iwwer national Gesetzer an d'Chamber gëtt net méi gefrot an d'Regierung souwisou net, da si mir och séier fäerdeg mat Politik maachen zu Lëtzebuerg. A genau esou ass et hei. An et ass, wann een dat richteg analyséiert, huet et mat Baussenhandel séier wéineg ze dunn. Doriwwer kënnt ee jo diskutéieren. An doriwwer ass jo och vill diskutéiert ginn. An déi belsch Regierung huet dat elo während siwe Joer an hiren Zesummesetzungen, wéi et och ëmmer war, jo gemaach. Iwwregens, wéi d'Sozialisten net an der Oppositioun waren, mä an der Majoritéit, do ware se, hu se ëmmer hiert Jo-Wuert ginn zu der Weiderentwécklung vum CETA. An elo ab eemol, elo ab eemol geet et net méi, well se da mussen hirer Regierung de Fouss stellen. Wat se maachen, se stellen sech selwer, eis alleguerten an der europäescher Glatwürdigkeet weltwäit de Fouss, well esou kann ee jo awer wierklech net Politik maachen. Wou soen si dann, wier de Problem? Si musse jo awer eng Ursaach hunn. Jo, si kommen ëmmer mat aneren, se kommen ëmmer mat anere Problemen an da kréie se ëmmer gewisen, datt déi Probleme scho längst geléist sinn, datt schonn esou, wéi si et gären hätten, am Text steet. An da kréie se nach gesot, se kriten dann nach eng zousätzlech Garantie, fir datt dat och wierklech betonéiert ass, esou wéi et schonn am Text steet. An da geet dat hinnen och net duer. Firwat geet et hinnen net duer? Well et jo guer net dorëms geet. Et geet ganz einfach drëm, fir der Regierung, wou si net dra sinn, an der Belsch Schwieregkeeten ze maachen. Ech fannen et vëlleg onverantwortlech. An ech weess jo och, wat eis Leit dobaussen, viller vun hinnen, fir Ängscht hunn virun deenen Handelsaccorden. Doriwwer soll ee mat de Leit dann diskutéieren. Dofir war jo och scho vill, vill, vill Zäit. Mer diskutéieren dat doen elo zënter 7 Joren. An eis Chamber zum Beispill huet regelméisseg sech informéiere geloss zu Lëtzebuerg iwwert deen CETA-Accord. Do sinn d'Europadeputéierten, déi national Deputéierten an den Ausseminister si regelméisseg do zesummekomm, fir genau gewuer ze ginn, wat domatte leeft a fir Äntwerten op déi Froen ze kréien, déi ee sech jo richtegerweis muss stellen. Ginn eis Standarden ausgehillegt? Huet eis Agriculture nach eng Chance? Dat si jo lauter Froen, déi eng Äntwert brauchen. Mä déi op jidde Fall an der Lëtzebuerger Chamber hunn eis Lëtzebuerger Deputéierten hunn d'Äntwerten doropper kritt a konnten déi Diskussiounen féieren iwwert déi Froen, déi se am Numm vun hire Wieler gestallt hunn. Mee wann hei sinn 27 an en halleft Land sinn sinn d'accord, geet dann hei dat nationaalt Matsproocherecht ze wäit? Oder dat regionaalt an dësem Fall jo elo? Also ech mengen, d'Saache sollen, wat ech gesot hu vum Gemengerot, dat war och wierklech esou gemengt. Wann e Gemengerot sech mat engem Foussballsterrain ze befaassen huet, ass dat d'Saach vum Gemengerot, ween déi, ob en dohinner kënnt, dee Foussballsterrain, an ob en esou funktionéiert, an esou weider an esou fort. Wann eis Chamber sech mat engem Gesetz ze befaassen huet, ass dat d'Aarbecht vun eiser Chamber. A wann d'Europaparlament sech mat enger europäescher Zoustännegkeet ze befaassen huet, ass dat d'Saach vum Europaparlament. An et ass d'Saach vun de Regierungen, hir national Chamberen ze informéieren, well déi sëtze jo zesummen am Conseil. Et geet jo doriwwer eraus, also fundamental, mir hu jo schrecklech vill Volleksoppositioun géint déi Handelsaccorden, aus méi oder manner novollzéibare Grënn, fir mech manner novollzéibar, well déi meescht Leit, fir et elo emol eng Kéier cru ze soen, wierklech keng Anung hu vu wat se schwätzen. Also vill op jidde Fall, jo. Ech stelle fest, mir hu virun, mir hu virun iwwer 5 Jar deen éischte esou ëmfaassenden Handelsaccord vun der neier Generatioun, deen d'Unioun ofgeschloss huet, a Kraaft gesat mat Südkorea. Deemools gouf et relativ wéineg Opstand. Dee gëllt zënterhier, dee gëtt ugewannt. Mir wier net bekannt, datt iergendwou iergendeen an Europa sech bis elo iwwert den Handelsaccord mat Südkorea opzereege gehat hätt. Keen Autobauer, kee schottesche Whiskyhiersteller, kee Mëllechbauer. D'Mëllechbauere reegen sech iwwer aner Saachen op, an och zu Recht, mee awer net iwwer de Südkorea-Handelsaccord, well deen ass fir si kee Problem. An duerfir huet de kanadesche Premier fundamental Recht, wann e seet, wann d'Europäesch Unioun nëmme mat engem Land wéi Kanada kann en Handelsaccord ofschléissen, Mat weem dann? Mee da schléissen se mat iwwerhaapt kengem méi een of. Mir hunn der elo nach an der Pipeline mat och klengen, méi oder manner klengen entwéckelten Ekonomien. Singapur ass dat nächst, wat eventuell ustéing. Elo gesinn ech awer net, datt d'Volleksmasse géint en Handelsaccord mat Singapur op d'Strooss ginn. Wuerfir sollten se? Japan ass iergendwéini an der Pipeline, Australien an Neuséiland bereede mer, bereede mer beispillsweis vir. Do, do wäert et och ëm landwirtschaftlech Produite goen. Dat, dovun hunn déi eng ganz Partie. Da regele mer dat, esou wéi mer et och mat Kanada am Text jo op eng propper Manéier geregelt hunn. Hei gëtt op der Strooss vun Organisatiounen, déi sech doraus mëttlerweil eng Daseinsberechtegung erkafen, fundamental Oppositioun géint Handelsaccorde bedriwwen, déi dann vun enger Rei vu politesche Parteien aus Grënn vun Innenpolitik opgegraff a projezéiert gëtt. An d'Moral vun der Geschicht ass, datt Europa keng Handelspolitik méi ka man. Mee mir man eis lächerlech. Mir man eis an der Welt lächerlech. An dat gëtt esou lues en akute Problem, well ech soen Iech eent, Wann d'Wallonie net bemol zou sech kënnt, da verschwanne bis Chrëschtdag nach 5.000 Aarbechtsplazen do, well nämlech international Entrepreneuren, déi elo nach Siten an der Wallonie hunn, wann dat do d'Verlässlechkeet vun der Wallonie an dem internationale Geschäft ass, wäerten decidéieren, d'Wallonie ze verloossen. Dat ass esou sécher wéi den Amen am Gebiet. Et ass héichgradig kontraproduktiv, dat ze maachen, extremst irresponsabel vis-à-vis vun de schaffende Leit. A selbstverständlech extremst irresponsabel vis-à-vis vun Europa. Wat mir perséinlech e Rätsel bleift, an dat ass dat, wat ech där Plattform oder deenen Organisatiounen, déi sech do zesummegedoen hunn, eigentlech, wat ech do net verstinn, dat ass, datt hir Bedenken, déi se haten, soen ech elo mol, virun engem Joer, an d'Viviane Reding huet dat richteg gesot, dat heescht, mir si och befaasst gewiescht mat deenen Ängschten, mat deene Suergen a mir hunn dorobber geschafft a mir hu Verbesserungen do erabruecht a mir hunn Zousoe kritt. An wann ech d'Gefill hunn, datt déi Organisatioune stoe bliwwe sinn, da verstinn ech dat net, dann ass dat mir e Rätsel. Firwat net déi Entwécklung mat verfollegen, mat suivéieren an zu engem gewësse Moment soen, ma elo hu mer, ech soen elo mol 80, 85, 90 Prozent erreecht an dat als e Succès unerkennen. An dat, dat bleift fir mech e Rätsel. An dat ass, mengen ech, ze erklären, wann s de den Optimum uschwiefs vun eppes an dech mam Maximum net wëlls zefridde ginn, obschonn de Maximum an eisem Fall hei ganz vill Zougeständnisser bedeit huet, ganz vill Errungenschaften bedeit huet, awer wann s de nach ëmmer dreems fir en Optimum ze kréien, dann, jo, da kanns de nëmme bei där Positioun bleiwen an dat bedauern ech absolut. Ech hu e bëssen d'Gefill, wéi wa se dat net wéilten héieren, dat wat do erreecht ginn ass. Ech verstinn et net. Ech verstinn et éierlech gesot net. Jo, besonnesch well et jo schwaarz op wäiss steet. Jo. Dat ass jo elo net eppes wéi den Handelsaccord mat Amerika, dat ass keen Dat ass eng Accord. aner Saach. Dat ass eng, eng, eng Prozedur an do ass ganz vill schif gaangen an do hu mer ganz vill net kritt, wat Dès le mer départ, dès wollten. le départ. An dès le départ Ja, ja. an och en cours de route. Mee hei, hei hu mer schwaarz op wäiss en ofgeschlossenen Accord, wou jo jiddwereen noliese kann, wat steet an deem Accord, wat steet net dran. An ech mengen, d'Ofsécherung souwuel vun eise Sozialstandarden, wéi vun eiser Agrikultur, wéi vun eiser Liewensmëttelsécherheet an esou virun, dat ass alles wierklech betonéiert. An dofir, ech verstinn dat Ganzt net. Dat Ganzt ass ganz negativ fir eis Bevëlkerung. An ech denken un déi nächst Generatioun. D'Globaliséierung kréie mir net opgehalen, déi ass do. D'Globaliséierung kënne mer awer reguléieren. Mer kënne Standarde maachen, fir datt den eis Wuere geschützt sinn. Wa mer dat net fäerdeg bréngen, da gëtt déi nächst Generatioun, zum Beispill vun de Chinesen, iwwerschwemmt an se huet net d'Méiglechkeete fir sech ze wieren. Dat kënnt d'Konsequenz sinn vun esou enger einfach enger Oppositioun fir Oppositioun ze maachen. Ganz ongesond fir eis Gesellschaft a ganz ongesond fir Europa. An a sou enger, an a sou enger Globaliséierungskris. Kanalisatiounsdemarche, fir emol esou ze soen, ass Kanada e Partner a kee Géigner. A mir déite schrecklech gutt drun, als Gesellschaft emol eng Kéier zou eis ze kommen an eis d'Fro ze stellen, ob mer se nach all hunn. Mir si awer net ganz eleng op dësem Globus. A sou vill aner Länner, déi och eppes mat Ëmwelt um Hutt hunn, déi och eppes mat Gesondheetsstandarden um Hutt hunn, déi och eppes mat gesonde Liewensmëttelen um Hutt hunn, déi de Principe de précaution och uwenden. Sou vill aner Länner gëtt et net. Kanada ass eent dervun, da schloe mer deenen, an da schloe mer deenen e Faass op d'Bouz. Also, et muss, et muss een emol bréngen. An nach vill méi schlëmm, do wou mer eis sollte wieren, do wiere mer eis net. Well zënter 2013 läit elo e Gesetz um Dësch hei am Parlament, fir Strofmoossnamen ze maache géint déi Länner, géint déi Gidder, déi zu Dumpingpreisen an Europa erakommen. Mär Lëtzebuerger, Stol zum Beispill, Stol. An Amerika, ech iwwerdreiwen dat elo e bësselchen, an Amerika gëtt op esou Wueren an bal alle Fäll iwwer 200 Prozent Zoll gemaach. Bei eis gëtt op esou Wueren a ganz rare Fäll esou géint 20 Prozent Zoll gemaach. Ma hu mir se dann nach all? Emplaz hinzegoen a eis Méiglechkeeten ze ginn, eis ze wieren, maache mer näischt. An do muss ech soen, Lëtzebuerg. Mer sollen eis emol Froe stoen, Wou steet Lëtzebuerg? Well gëschter huet de Jean-Claude Juncker als President vun der. Genau dat. D'Halschent vun de Staaten, déi dobausse grouss Rieden halen, Mir schützen eis Stolindustrie. D'Halschent vun de Staate stinn op der Brems. Déi aner Halschent vun de Staaten hätt gären en Accord. An dann do derzwëschen sinn esou Länner wéi Lëtzebuerg, déi net esou king sinn eppes ze soen, dat heescht déi och hir Stolindustrie net vertrieden an och hir Stolindustrie net ofsécheren. An ech mengen, et wär mol un der Zäit, datt eis Chamber géif deen doen Dossier op den Ordre du jour setzen an datt d'Regierung mol endlech muss Faarf bekennen, well déi probéiert sech ëmmer esou laanscht eng Haltung do derduerch ze schwängen. Also et ass an eisem Intérêt, datt mir op deenen, déi géint egal wat fir e Produit, dat muss jo net ëmmer de Stol sinn, dat kann och aner sinn, Saachen, déi mir zu Lëtzebuerg no Éier a Gewëssen produzéieren, mat eisen normale Salairen, mat der Sécherheet, déi an déi Produiten era gemaach gétt, datt wann anerer kommen mat mat Produiten, déi zu Dumpingpreisen op eise Moart geworf ginn, datt mer eis eege Produite kënnen beschützen. Kréie mer dat Gesetz oder kréie mer et net? Do gesinn ech éischter, datt mer eis solle wieren. Dofir geet awer keen op d'Strooss. Den Appell ass also gemaach, och un d'Lëtzebuerger Regierung. Mee en anere Sujet wollt ech nach uschwätzen, oder zwee aner Sujeten awer nach. D'Parlament huet decidéiert, och gëschter e Mechanismus ze schafen, fir Demokratie, Rechtsstaatlechkeet an d'Grondrechter. De Fränk Engel war do, huet do eng ganz wichteg Roll gespillt. Hie war do Shadow-Rapporteur, hien huet do also do ganz aktiv matgeschafft. Mee Fränk Engel, wat, wat ass dat da genau fir e Mechanismus, wann ee elo héiert, Demokratie, Grondrechter, Rechtsstaatlechkeet, dat misst jo eng Evidenz sinn, ass et awer net ëmmer. Jo, dat sollt, sollt eng Evidenz sinn, déi et dommerweis net ass, wéi mer jo an enger Rei vu Staaten ëmmer erëm gesinn. An zwar net nëmmen an Ungarn an a Polen, wou dat jo méi däitlech op der Dagesuerdnung ëmmer erëm steet, mee ech stelle mer vill Froen, wann ech en dauerhaften Ausnahmezoustand a Frankräich gesinn. Mir hunn eis an der Zäit vill Froen driwwer gestallt, wéi e Mann wéi de Silvio Berlusconi, wéi e Premierminister war, eigentlech parallel derzou nach e Medienimperium an Italien geréiert huet. Jee, et ass net, wéi wann dat op eenzel Staate begrenzt wier. Et ginn ëmmer erëm esou Verfeelungen, esou Deviatiounen vun eigentlech gudder, gudder Gouvernance, vu rechtsstaatlecher Gouvernance. An do ass et hautdesdaags esou, datt d'Kommissioun, opgrond vun engem Virschlag deemools nach vum Viviane Reding iwwregens, kann zwar e Rechtsstaatsdialog man, bei deem awer net ganz vill méi erauskënnt wéi den Dialog. A wann dat et net ass, dann hu mer en Artikel 7 am Vertrag, dee méiglech Sanktiounen géint e Memberstaat virgesäit, dee par rapport zur Rechtsstaatlechkeet grav Verfeelungen opzeweisen hätt. Dat setzt allerdéngs unanime Décisiounen am Conseil viraus, minus d'Stëmm vun deem Staat, dee betraff ass. Dat heescht eigentlech eng zimlech onuwendbar Geschicht. A lo hu mer versicht, fir ze suggeréieren, dat nennt sech e legislativen Initiativrapport, mir suggeréieren also der Kommissioun, déi muss bannent dräi Méint dorop reagéieren, en interinstitutionellen Accord virzebereeden, wou Kommissioun, Conseil a Parlament. Sech géifen eens gi fir ze soen, mir schafe lo e permanenten an un all Mënsch geriichtenen Iwwerwaachungsmechanismus vu rechtsstaatlecher Gouvernance queesch duerch d'Unioun, wou et all Jar e Rapport gëtt, wou et all Jar eng parlamentaresch Debatt an och eng interparlamentaresch Debatt mat den nationale Parlamenter gëtt a wou gegebenenfalls, wa mer Verfeelungen dann mengen festzestellen, d'Institutiounen an hirem respektiven Domaine, d'Kommissioun fir d'éischt, well déi Hidderin vun de Verträg ass, sollen zu Wierk goen, fir ze versichen, dee Stat zur Raison ze bréngen. An dat géif geschéien och opgrond vum Input vun engem neie Gremium, wat mer, wat mer suggeréieren, an zwar aus Leit, déi héchstriichterlech Qualifikatioun hunn, verfassungsriichterlech Qualifikatioun hunn, een aus all Memberstat an designéiert vun, vun deene respektiven nationale Parlamenter, fir och déi national Parlamenter vun Ufank un an déi Démarche hei anzebannen, fir net d'Impressioun opkommen ze loossen, hei wéilt Europa erëm d'State beléieren, wat se ze maachen an net ze maachen hätten. Mee mir mengen einfach, datt et sënnvoll wier, wa Vertrieder vun alle State sech géifen a sou engem Kader permanent un en Dësch setzen an un enger europäescher Manéier fir ze regéieren dokteren. Eng europäesch Manéier fir ze regéieren, bei där am Idealfall op d'mannst emol soll erauskommen, datt an Zukunft Wahlen zwar Politik solle veränneren, duerfir si se jo do, mee awer net de Staat an net d'Natur vum Staat an och net d'Institutioune vum Staat a Fro stellen, esou wéi dat an Ungarn geschitt ass, esou wéi dat a Pole geschitt ass, esou wéi dat mar géif a Frankräich geschéien, wann d'Madame Le Pen Presidentin gëtt oder den Här Wilders an Holland Premier oder den Här Strache an Éisträich Kanzler. Duerfir hu mer dat versicht ze maachen. An ech muss awer do derzoufügen, datt d'Leit dobaussen dat awer wëssen, fir do eng iwwerwältegend Majoritéit an der Plénière ze kréien, do muss ee gutt sinn. An dat huet de Fränk Engel fäerdeg bruecht. Ech mengen, deen huet sech wierklech ëm d'Rechtsstaatlechkeet an Europa dës Woch wierklech, also dat hues de wonnerbar gemaach, formidabel, staark verdingt gemaach. Ech gleewe jo och alt drun. Mee et ass, mee et ass, mee et ass wouer, also virun zwee Jar wier dat do nach net gaang, notamment mat eiser eegener Fraktioun net. Do muss ee jo, do muss ee jo wësse vu weem, vu weem een a vu wat ee schwätzt, ne. Do haten vill, do haten vill Skeptiker ginn, mee souwuel d'Heefegkeet vun de Verfeelungen a leschter Zäit, wéi och d'Asiicht och bei eis an der Fraktioun, déi och vun anerer Säit zu Lëtzebuerg dacks kritiséiert gëtt, bon, d'Lëtzebuerger hunn do ëmmer eng eng bëssen apaart Positioun a mir kritiséiere jo och mat, mä mir sënn nun emol nëmmen zu 3 vun 220, do kann een net, do kann een net eleng iergendeppes beweegen. An dach huet sech mat der Zäit d'Asiicht duerchgesat, datt mer net verstännegerweis kënnen all Stat, duerch sämtlech Instanzen nolafe wéint e puer Dezimalprozentpunkte Budgetsdefizitverfeelung, a wann e säi Verfassungsgeriicht ofschaaft, dann da fanne mer, mir wieren net betraff an dat géif eis näischt ugoen. Dat, dat geet net méi an déi Asiicht huet sech, huet sech duerchgesat. Ech hunn alt e bëssen dozou bäigedroen, datt déi sech duerchgesat huet. Mä domadder huet sech och bewisen, datt 3 Lëtzebuerger an der EVP, respektiv 6 Lëtzebuerger hei am Parlament och eppes kënne bewierken, och ënnert 751 Leit, datt déi awer eng Roll hei spillen. Absolut. Mee nach ee Punkt wollt ech awer nach uschwätzen, deen dës Woch hei och um Ordre du jour war. Et war den Aarbechtsprogramm vun der Kommissioun, d'Prioritéiten also vum Jean-Claude Juncker a senger Kommissioun fir 2017. Georges Bach, an Ären Aen, sinn dat déi richteg Prioritéiten? Ech weess, datt besonnesch de soziale Volet Iech jo um Häerz läit. Sinn et, geet et an déi richteg Richtung? Also et ass jo emol esou, datt den Aarbechtsprogramm vun zwee groussen, grousse Problematiken am Fong erstallt gëtt. Dat eent ass d'Aktualitéit, wou ee muss drop reagéieren. Ech mengen, do kënnt d'Kommissioun net derlaanscht. Dat ass nun eemol d'Migratioun, Asylpolitik, Flüchtlingsproblematik. An dat anert ass natierlech, Initiativen ze ergräifen, Virschléi ze maachen, fir eng Plus-value fir Europa erauszeschielen, erauszefannen, duerzestellen. An do muss ee soen, datt d'Kommissioun jo am Fong mam Usproch ugetrueden ass, fir sech elo e bëssen aus deem Kleng-Kleng do erauszehalen, nëmme just nach grouss Initiativen ze proposéieren. Do kann ee elo gedeelter Meenung sinn. Dat heescht, engersäits ass et fir de Bierger nozevollzéien, wann en net méi grad all klengen Detail do virgeschriwwe kritt. Anersäits muss een awer och soen, mir hunn nun eemol eng ganz Partie ënnerschiddlech Regeln, eng ganz Partie ënnerschiddlech Standarden. Dat heescht, do muss awer schonn europawäit reglementéiert ginn. Do ass, wéi gesot, nach en Equiliber ze fannen. Du hues elo konkret ugeschwat den soziale Volet. De soziale Volet ass, bon, mir wëssen dat, laut, laut de Verträg gedeelte Kompetenz. D'Kommissioun kann do nëmmen iwwerguerdnet wierken. Déi meescht Kompetenz läit an de Memberstaaten. D'Kommissioun huet e puer Virschléi gemaach, déi menger Meenung no an déi richteg Richtung ginn. Dat eent, dat ass emol e soziale Pilier, eng Sail ze definéieren, wat iwwerhaapt eis sozial Rechter sinn, eis sozial Errungenschafte sinn, wat wichteg ass fir d'Leit. An do hu se eng ëffentlech Unhéierung lancéiert, déi elo ofgeschloss ginn ass. Aus deenen Erkenntnisser sollen dann elo, wéi gesot, déi richteg Initiative geholl ginn. Well Sozialpolitik ass jo net nëmmen dat, wat mir mengen, eis sozial Systemer, mee och net nëmmen eisen Aarbechtsmaart, eist Aarbechtsrecht, mee dat geet jo vill méi wäit. Dat ass jo och Gesondheetspolitik, dat ass Educatiounspolitik. Wann an engem Land net fir Bildung gesuergt gëtt, dann ass dat, dann huet dat sozial Konsequenzen. Dat heescht, dat geet an där Unhéierung vill méi wäit. De soziale Pilier ass mir, ass mir extrem wichteg. Dann, wat nach derbäikënnt, dat ass am Transport, wou ech jo dann och aktiv sinn, Do ginn eng Partie Initiative geholl vun der Kommissioun, déi se och schonn ugekënnegt hunn. Mir hu sozial Problemer am Transport, net nëmmen op der Strooss, am Camionnage, mee mir hunn der och an der Tëschenzäit an der Aviatioun eng Hellewull. Dat heescht, do mussen Initiative geholl ginn, fir, an och géint den Sozialdumping, dee mer do feststellen, fir dogéint virzegoen. An da sinn ech beim leschte Sujet, dat heescht d'Travailleurs détachés, also Entsenderichtlinn. wou dann no der Implementéierung vun 2014, wou gekuckt ginn ass, wou sinn d'Abüen, wou sinn d'Feeler, wat kënne mer dogéint maachen, dat geet awer net wäit genuch. Elo gëtt, elo ass eng nei Propositioun an Aarbecht, an amplaz datt bis elo den Travailleur détaché de Mindestloun huet misse kréien an deem Land, wou en entsandt ginn ass, soll en an Zukunft dann esou duergestallt ginn, dat heescht, datt mat engem gläiche Loun, fir gläich Aarbecht op der selwechter Plaz. Dat heescht, e soll an de Genoss vu Kollektivverträg komme mat all deem, wat dozou gehéiert. An do, dat gëtt eng, jo, dat gëtt eng grouss Aarbecht, well eng Partie Memberstaaten do net zefridde sinn, well eng Partie Arbeitnehmerverbänn net zefridden, Arbeitgeberverbänn, pardon, d'Arbeitnehmer sinn natierlech dermat zefridden, mee Arbeitgeberverbänn sinn net dermat zefridden. Dat heescht, do musse mer Oppassen, datt mer net an eng Situatioun kommen, wou mer erëm eng Kéier eng Kris an Europa provozéieren. Domadder si mer dann um Enn vun der Emissioun Europäesch Impressiounen ukomm. Merci Iech 3 fir déi Präzisiounen. Mir gesinn eis dann an engem Mount hei erëm an dann hoffentlech och erëm mat ville Froen vun Iech dobaussen. Un d'Viviane Reding, de Fränk Engel an de Georges Bach. Merci Iech 3 fir haut. Merci och. Schéckt eis dann erëm Är Froen eran per Mail op europa@csv.lu oder iwwer Facebook. Fir haut Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.